balita, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Diyos ko, sa panahon ngayon, may mahihiraman pa bang walang interes? Girl, extended ang walang interest promo ni Amlo Willier. ML Willier, walang interes pa more! Extended ang zero advance interest promo sa first month ng ML Quick Cash Loan Prenda transaction mo. Open para sa first-time or existing customers with active Prenda and other pawn shops willing maglipat Prenda sa ML Willier during the promo period. Promo runs from August 15, 2025 to October 15, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 233357, Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bano na ka-bloom sa hamon, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bagong gumagabloom. Charm Fatcon, lamig na'y may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bano mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fatcon, bagong gumagabloom. Charm Fatcon, lamig na'y may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good padungin man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good padungin man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easing
Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng antivirus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo. Smart 2. Smart dishwashing paste ko. Smart 2. Pritong ulam na masebo. Mato ang kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Nakagain ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sali na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas sana, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan?
letter of intent, barangay resolution, endorsement letter mula sa opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa gulayan sa barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Pet sa 15 kita kan bulan na September aldaw po kita nin Lunes. Tuman sa mga 15:30 maresibi na kamo niya nin sa indong kinsinas na sweldo. Kaya ba niya to sa lado technical si Cha Benaobra. Man sa transmitter si Engineer Abilindon Toralio, ang samuya pong chief technician sa kasusaro pan chief PSG Jimmy Guanzon. Pero kaya kung piggagaranot kan kapi ni dating konsyal Sani Maestrado ka na siyudad po nin Iriga. Maray paki dating konsyal Sani Maestrado perming may mainit na kapi, gusto pati kayan pag nagkakapi perming nagkakalakaga. May kaibahan pang pandisan. Sa mga dating konsyal, ligdi po sa siyudad kan Iriga, ini an dawa bako ng konsyal, tuyohon mo. Papakapihon ka pagiraray, kaysa dumanman sa mga anibangani, konsyal pa kan Iriga, dahil mo lamang madumanan an harong, ni pakapihon ka. Saka dumanan mo man, pero may sarado ang harong. Malay ko narog ki konsyal Rosrol po ta. Open permi ang harong. Hindi, oro alawig lang na doktrina. At mo sasapuon. Talat ka. Pero may snackan man ka mo. Mga sarong oras snack. Ang doktrina sarong oras man. Mga 2 oras labi. Antes kang pahalion. Kung makonsuelo ang mga konsyal. Pero so iba po mga konsyal, ligdi sa Iriga. Kasi man of action, okay man yan. Kailangan ko sanaan mga konsyal ligdi sa Iriga na talagang pag tinuyo mo, kukunyan ka, mauugma. Dahil ka mamundo. Si Konsyal Daday Moralyo, medyo oro abala man. Si Ate Melit na lang baga nag-i-entertain. Si Konsyal Daday kaya, pero may magayan puyat. Kaya dahil taman makunya na kumbaga alangan man na pagparahalaton mong kumpirming turog. Pabilohon ta kung minsan kadakol man mga okasyon na pigdodumanan. Kaya si Ate Melit na lang ang na-entertain sa mga bisita. Tapos si Konsyal Jun Audal, ganyan man yan, kumbaga, ay dumanas na nga kamo sa harong. Problema, pag abot duman sa harong, dumanas na nga sa tindahan, dumanas na nga sanggun ang panlungsod, ay pambihira. Kaya minsan, dahil naman ako nagpaparadurulok sa ibang mga konsyal na baka dipisil na pagparadadakopon. Maray kung si Konsyal Jor-El kaayaw, ay automatic yan. Tawa dahil mo dumanon sa harong, dyan na lang sanggun ang panlungsod kan Iriga, okay na yan. Konsyal GM Grimaldo, okay man ini, kaya lang nagrayo naman bagay to balay sa to mountain unit. Halangan man tuyuhon mo pa duman, mapamasahe ka, logi.
Ang pagpaduman mo sana, kung dahil mo paabuton, ay ansang gatos pesos mo, ubos. Kaya minsan, igwa man digdi mga konsyal na arog kay ni kay konsi ni Kilagrimas, konsi Jeptino, kundi abang kukunat man. Sabi ka ba, pupulpugon man ang kamulmog. Dahil nakita dyan nagngangalas ta, siguro nagastusan man na maray kan eleksyon. Amak mong mga nagtapnat sir, sunudan, sudua. Bako po yan makangangalas kung nagkukunat-kunat na ngunyan. Hoy, kumusta man pala sa mga parantabay nga to dyan po sa Ligao City sa probinsya Canalbay. Si Sir Jerry Navarez ang LTO Chief kan Ligao City. Siyempre, ki Ma'am Grace Rojas ang LTO Chief kan Iriga. Sabi ni Ma'am Grace, kaya pala ngayon kaya tinuting media ngayon na nagdigdi sa Sakuya. Ngaya kan magtukaw ako, nakabalik digdi bilang bagong chief kan LTO. Problemado baga si Ma'am Grace, mayo lamang baga ngayang mga gamit digdi. Pagbalik ko, nagbakal pa ngaya ako nin supa na isang 20 melon. Pagpuon nga ako digdi sa uno, mayo ngayang magiginibot, parte kan trabaho, reshuffle. Retire na ko ta ngaya ako kundi ang samuyang yang direktor man niya ako pwede magkontra ko nano ngayaan itaw samuya na trabaho kung saan kami destino okay lang adig di nga marhay man nga ang mga pag-iriba sa trabaho dito ta naging chief naman po siya kan LTO digdi sa San Isidro sa siyudad kan Iriga kumbaga bako naman bago sa iya sa iyang mga pag-iriba nga sa siyudad kan Naga, okay man, kaya lang ngaya, mas mapagal man duman. Pero ngaya, okay man, so sa kuyang mga pag-iriba. Kumpara nga diya digdi sa siyudad kan Irigan, kunyang kulang kaya nga digdi. Binayaan baga nga, mayo ng mga gamit, dinaraman nga kay itong nag-OICing garo duwang bulan sa naman, dahil nga ni. Si Glenn Mancera, yao ng baga duman siyudad kan Naga. Dati lang po yun yung assistant ni Ma'am Grace sa siyudad kan Naga. Kundi ini palan, nagpapapil pa bilang Chief Operation Officer. Diduwanan niya ako ang Chief Operation Officer kan LTO Regional Office kun arog yan, Ma'am Grace. Iyo nga ni ngayon, makairak man nga ki, Mar Maestrado. Nakabalik nga bilang Chief Operation Officer, kundi dahil man nga nagpo-funksyonar na gayo. Nagpaparahiro baga nga dyan si Glenn Mancera. Yan lang, pag-arog na po kaya ng opisina, masakit. Kaya nga, paretiro naman ko ta, hindi, pigparapugulan nga ako siyudad kan Naga, kan mga pag-iriba kong empleyado, dahil ka mo na nga magretiro, Ma'am Grace, di ka mo na nga sa muya. Ang problema, nagkaigwanin reshuffle. Sa tuninong na ngaya ko, ma-retiro na sa Disyembre. Dahil panganing nga Disyembre, gusto ko nang mag-retiro, kundi mala ngayon pag-una ko nga, dahil na ako iaapon digdi sa Iriga. Then bag-umi kaya ngayang direktor, iba man ang ugali. Si Direktor Castillejos. Pero baka umang kaining taga-digdi sa Bicol apelyido pa lang Castillejos, garo Castillaloy. Mapagal nga pag-arog kayo ng trabaho. Yago mo nga nga teacher, ano nga ya? Iyo po niya ako, madam. Ay, mapagal man yan sa teaching. Hindi, mayo niya akong magiginibo, kabos man na trabaho, mapagal. Agad sabi niya, sa radyo ngaya, maray ko ngaya kamuta, oras lang. Ayun niya ako. Kundi iba man ang trabaho sa radyo.
kaan karahayan sa mga empleyado kan gobyerno, kadahol pong mga benepisyo na nariresibi ka kumpara sa pribado. Bagayan mga oro allowance, igwang clothing allowance, igwa pa nin bonus, igwa pa nin 14th month pay. Kadakol po mga benepisyoan na nariresibi pag sarukang empleyado kan gobyerno. Digdi sa radyo, iba man ang sitwasyon. Kumbaga, pribado. Pag hinguha ka, ang aning kumbaga, mapakarhay man sa imong buhay. Oy, duman pala sa mga hoben for awareness sa napo ini na magsiserving pagirumdom na permi nyatong kumustahon sa tuyang mga aki pagirumdom man po dakol na mga madadangog na mga bad words. Nakuhanin video ang nangyaring pambubugbog kan sarong menor de edad na babae na pansamantalang nakaistar sa Lupi, San Fernando sa duwang kapwa minor de edad na babae na sinasabing tagami na labak Camarines Sur na kunsain ang saro sa mga iniyo ang sobrang nabugbog halos dahil na ini makahiro dahilan sa sabunot, suntok, sampaling, pagtama nintud sa laugon asin iba pa ay triste. Nangyari ini sa barangay Lupi, San Fernando, Camarines Sur asin sigon sa impormasyon anggot na nambugbog asin pansamantalang nag-i-star sa naman sa Lupi asin ini iyon halis sa ibang barangay mentras nanduwang babae man iyon tagami na labak. Kaya liwat magin maingat sa pag-comment. Perming kumustahon sa idong maaki mayong magurang makminpigiling ko. Tukaw-tukaw bagay ning babae sa video. Uy, sinampaling talagang matindi oh. Pinagbubugnot paan payo ay talagang ano daw ang nangyari kay nita garo maisugon nitong sarong babae. Baka serilusan ini magbarata gayon. Masakit pag babae ang nagserilusan. Garo may pagkatumboy itong sarong babae.